Hayırlı aqşamlar, qıymetli dostlar! Siz ATR telekanalını seyir etesiñiz ve bizim canlı yayınımızda er daim olğanı kibi çarşenbe künleri Yırla sazım programması men can-yürekten epiñizni selâmlayım. Ve qıymetli dostlar, bugünki yayınımız ğayet meraqlı olacaq. Bizde meraqlı musafirler, olar bugün çoq ve yayınımıznıñ devamında sizler daa iç bir vaqıt iç bir yerde yañğıramağan yırlarını da diñleycesiz. İşte, keliñiz bizim musafirlerimiznen tanış olayıq. Bu tibbiyet ilimleri doktorı, professor Şevki ağa Bekirov bugün bizlernen olacaq. Belli yırcımız Afize hanım Kasara, yaş solistlerimiz ve men olarnen de tanış etmege isteyim, bular Sadıkova Esma bugün bizlernen, Murtaza Elzara, İbraimova Evelina ve Mametova Mavile. Memetova, bağışlarsıñ Mavile. Ve elbette bizim yaş, yaş istidatımız Reyana Kadırova bugün bizlernen. Er daim olğanı kibi Cemil Karikov maqam ansambli daa bir kere epiñizge hoş keldiñiz ve sizlerge de, qıymetli dostlar, hoş keldiñiz. Bizler de sizni bekleymiz 547 208 bu telefon vastası ile bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Çoq meraqlı şeyler ögümizde ve Adet üzre men sizlerni bizim qaramanımız, bugün bizim qaramanımız Şevki ağa Bekirov, Şevki ağamıznıñ işte qısqadan ömür ayatı, ömür yolunen tanış etmege isteyim. Demek, Şevki ağa Bekirov 1936 senesi Sudaq şeerinde dünyağa keldi. Baba tarafından Qarabaqı sülâlesinde qarbabası Bekir bey Golitsın ve Nikolay Vtoroy kibi insanlarnen yaqından tanış edi. Ana tarafından Baliçler ve Odabaşlar sülâlesiniñ torunı. Sürgünlikte Ferğana vilâyeti Üçköpür qasabasında yaşadı, köy hocalıqnıñ tehnikumı bitire, orduğa hızmet etken soñ, demek, Şevki ağa tibbiyet institutına kire. Bu institutnı bitirgen soñ vilâyet hastahanesinde hirurg olıp çalıştı, soñra Taşkent tibbiyet institutında baş ekimniñ muavini olaraq çalıştı. Bundan soñ Onkologik ilmiy araştıruv institutında klinika yolbaşçısı vazifesine tayin etildi. Şevki ağa aliy kategoriyalı hirurg, professor, tibbiyet ilimleri doktorı, Qırımda nam qazanğan ekim ve al-azırda Aqmescit şeerinde yaşay. Ğaliba doğru ayttım, Şevki ağa. Doğru, doğru, sağ oluñız. Hoş keldiñiz daa bir kere ve pek meraqlı bu subetimizden evel azçıq subetleştik siznen ve qartbaba tarafından, demek sizler Qara Baqı sülâlesiniñ torunı olasız. Aslında bu Qara Baqı degen sözü neni tasvir ete? Rusça aytqanda Qara Baqılar vidящие в ночи. Ne içün degende, olar gemici olğanlar, episi bizim ecdatlarımız neler, olar deñizci olıp yürgen adamlar, onıñ içün gece zirek körmek kerek edi közler. Onıñ içün qarabaqılar degende, körgen, közleri açıq sülâleniñ nesili. Gece, kündüz közleri açıq körgen sülâle. Şevqi ağa, mına siz, bundan da ğayrı, siz ayttıñız, qartbabañız, işte, Golitsın kibi, soñ Nikolay Vtoroy, böyle insanlarnen yaqın tanış olğan, siz ayttıñız, olğan oturışuvlar iç bir vaqıt qartbabañızsız keçmey, e, keçmey edi. Nu, ali malümatlı adam eken, o, nemse tilini yahşı bile eken, rus tilini yahşı bile eken. Onıñ içün er vaqıt, nu, arap, rus tilini. Onıñ içün onı er vaqıt çağırıylardı. Ne içün degende, tuzemnoye naseleniye deylerdi o ruslar. Olarnıñ içinde malümatlı, bilgili adamlar. Soñ özü meraqlı adam eken. O ne içün degende, Sumarokov, putişestnik Sumarokov aqqında işitkendirsiz, yani. Sumarokov kelgende, Sudaqta qonmayıp, Qutlaq köyünde, Ya ostanovilsâ u derevni naçalnika Qutlaq, dep qarbabamnıñ evinde. Qarbabam on dörtünci senesi keçindi, babam dört yaş, doquz yaşına öksüz bala qaldı, işte o bir sürü balanen öyle ösip çıqtılar, vobşem. Ve Şevqi ağa, ana tarafından da siz. Men şimdi ana taraftan, men er vaqıt meraqlanıydım, neçün bu Baliç Mustafa eñ Körbekülniñ bay adamı özüniñ qızını verdi Bu Sudaq taraftan Qutlaqnıñ bir öksüz balasına degende, men özüm soñ-soñ tapış çıqardım, ne içün bergenini añladım, kimniñ oğlu olğanını babamnıñ. O, qonuşqanda adamlar bilirlerdi, kimge qıznı bermek, kimden kiyev almaq kerek olğanını. Mana, Karikovda menim anamın alasınıñ torunıdır. Bu da Baliçlerden bir pıtağı. Pıtaqlar demek bugün studiyamızda añlaşıldı. Ve Şevqi ağa, mına anañıznıñ sülâlesi aqqında da. Anamıznıñ sülâlesi Baliçler Odabaşlar, nu, bilirsiñ, Baliçler bay adamlardı, a Odabaşlar olar ilimli, ilim adamları, ne içün degende, bir dene vekilini aytayım, Abibulla Odabaş Stambul universitetiniñ eki dene fakultetini bitirdi, teologik, teologik fakultetini, imam i istoriçeskiy fakultetni. Men onı da neçün bu tehnikumda psihologiyanı ders vergen eken bu adam, nasıl olıp psihologiyanı veriy ders dep netkendim, soñra universitette, pedinstitutta ders vergendi. Nu, 32-nci senesi onı alıp attılar duşman dep. Öyle adamlar da, malümatlı adamlar, alâ nişaretlernen Stambul universitetiniñ eki dene fakultetini birden bitirip kelgendi. Abdulla. Bilesiz, Altın beşik, onıñ avtorları, o çoq şeyler yazğan. Soñra bu latin neden arap alifbesinden latinge keçirgen avtor o Abdulla Odabaştır. Sağ oluñız, Şevki ağa. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, Çette qalmañız. Ve, Şevki ağa, elbette, bizim yayınımız muzıkanen bağlı mevzumız. Ve, işte, qartbaba-qartanañız aqqında subetleştik. Ve, bundan da ğayrı, siz ayttıñız, ana-babañız muzıkağa pek sevda edi. Mına bu aqta qısqadan ikâye ettiñiz. Siz bilesiz, men er vaqıt vot tüşüneyim bizim halqnıñ aqqında. Eñ yahşı muzıkalı eserlerin toquğan bilesiñmi kimdi? Çobanlardı. Dağda düdüknen oturıp toquylardı olar. Bir kimsada şimdiki kibi konservatoriya, öyle obrazovaniye, öyle şeyler yoqtı. Onıñ içün bizim halq, asobno yalı boyu halqı, olar episi sevdadı yırğa. Yırlar. Men balalığımda bir üç-dört saat toqtamay bir melodiyadan bir melodiyağa keçip, sözlerinen yırlamağa fursatım vardı. Soñ yırlamağan soñ unutısıñ yavaş-yavaş. Soñ babam, anamlar, olar episi, bütün, men, vot, bütün qardaşlarım Baliç taraftan da, Odabaş taraftan da, Qutlaqtaki soylarım alsañ, qaysını alsañ, episi yırlaylar. Mına, olardan işitken yırlarım, mına, on bir aylar, Afizege de aytqandım. Babam yırlağandı, o babamnıñ icra etken o türküni men bir daa işitmedim. Soñ bizim halqta bir dene Er hasapta et bulunmaz degen bir eski türkü bar, Bağçasaray türküleri, andan çıqtımı eken türkü. Onı bir dene Suleymanov degen bir Bağçasaraylı adamdan işitkendim. Onıñ icrasından soñ öyle icranı işitmedim. Bizim türküler, qırımtatarlarnıñ türküleri, biz yalı boylu deyik, çöl tarafı deyik, biz bir milletmiz. Onıñ içün bizim türkülerimiz tartlıy. Nelerin türküsini alsañ, türkülerin mına İstanbul fesi bar. İstanbuldan ayıldırayım fesini, uzaqlardan işiteyim sesini dep. Kestirip-kestirip öyle qolayca yırlanıy. A bizim türküler ağır yırlanıy. Qaysı türküni alsın, Arabalar gelir geçer, mına, yırlağan Derecepova, onıñ yırlağanı kibi bir kimse yırlap olamay şimdi. Ya Tatarlığım degen türküni doğru yırlamaylar, onı da nasıl tartılıy Tatarlığım. Soñ bizim türküler, a bu bizim Haytarmamız kibi, ağır avası bar, soñ yengil tarafı bar. Adalar sailinde yırlağan soñ, obязательno, Uçma da qarğamnı yırlamaq kerek. Ne içün degende, ağır türküni soñ göñül tapmaq kerek adamlarnıñ. O, cıyın toplağanda adam adamnen qonuşıy, adam adamğa yahşılıq yapayım dep, özüniñ türküsini yırlay, netiy. E, Şevki ağa, sağ oluñız. Bizde telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Aqşam şerifıñ mübarek olsun. Selâm aleyküm. Sağ oluñız, hoş keldiñiz. Mağa bege neme Eki dane sualim bar. E, buyurıñ. Birincisi, mına bu keçken yılı bizge musafir kelgen edi Aysel Baliç. Festivalda Adalar sailinde degen türküni pek acayip çıqışta bolıp aytqan edi. Anası, babası, anası Lida, babası Ayder daa Taşkentte oturalar. Bu birinci sual. Ekinci sual, soñu vaqıtta pek çoq aytalar, bu takoy tematiki nasıl muzıkaterapiya. Mına siz muzıkaterapiya aqqında ne ayta bilesiñiz? Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Aysel aqqında aytayım. Aysel menim. Dayımın torunı, Velşa dayımın torunı. Vot. O, Adalar sailinde de o da menden işitkendi, onı işte yahşı icra eti, yahşı yırlay. Alla sağlıq versin, Alla oğa yolcu olsun. Ekinci suali. Muzıka terapiya. Muzıka terapiya. Men bilesiñ, belkim başqa adamlar da öyle degildir, men muzıkadan mına bu qonuşqan vaqtında men ilham alayım. Neçün degende, o neni küç toplanayım, ilham alayım. Neçün? Onıñ içün maña mıtlaqa bir eki, üç ayda dostlarımnen oturıp, laf etip, qonuşmaq kerek. Onı yapmasam, men soñ qıynalayım. İşte de qıynalayım, beziyim, işlemeye de istemeyim. Valla. Neçün degende, iş ağır, han revan, bilesiñ, onıñ içün kimerde Razrâdka deyler de rusça, o kerek. A, mına bunı muzıkadan neden men ilham alayım. Onıñ içün sağ oluñız bugün çağırğansız. Men Mahom ansamblini pek seveyim, neçün degende Mahom ansambli bir dene bizim Qırımda doğru icra etken ansambl mına bu Maham ansambli. Neçün degende bizim türküler pek güzel. Olarnı doğru yırlamaq kerek. Olarnı interpretatsiya etmek Bu günah degen sayayım men. Onı yapmaq kerekmey. Onı ögrenmek kerek, doğru yırlamaq kerek. Sağ oluñız, Şevki ağa, siz ayttıñız, işte, ilham alasız. Keliñiz, şimdi ilhamnı daa ziyade büyükleştireyik ve birinci yırımızge keçeyik. Bu Ketirdiler Kevseri, doğrumı, Afize hanım? Doğru, amma qızlar söyleycekler. E, qızlar yırlaycaq. Reyana, Reyana hanım bizde, demek, seyirciler içün aytayıq, Reyana hanım Tatlı ses konkursımızda iştirak etti. Cemil ağa Reyana hanımnı, demek, andan köz taşladı ve aldı. Şimdi Cemil ağa Reyana hanımnen, işte, ders bere. Doğrumı? Ve, demek, ilk sefer böyle sanada, böyle yayında Reyana Kadırova. Ve ketirdiler Kevseri. Bu ilâhiy, e? Doğrumı, Cemil ağa? Bu ilâhiy, bu ilâhiy, ebet, ekseriyet alda dualarda oqula ve milletimizde pek populâr ilâhiy. Demek, diñleymiz, Ketirdiler Kevseri, Reyana Kadırovanıñ icrasında. Ketirdiler Kevseri, Ayam Muhammed, iç de. Çoq sağ oluñız, maşşalla. Maşşalla, Riana. Ve daa bir kere hatırlatmaq isteyim, Riana Kadırova işte Tatlı ses konkursında iştirak etti, finalğa keçti. Şimdi qısmet olsa dekabr 23 künü bu konkursnıñ finalı olacaq. Cemil ağa, azırlanasız siz, e? E, qısmet olsa, ebet, iştirak etecemiz, azırlanamız. Demek, muvafaqiyetler tileymiz. Ve Şevqi ağa, mına, işte diñledik ve İlham ziyadeleştimi? Ziyadeleşti. Ziyadeleşti, begendiñiz demek. Begendim. Şevqi ağa, siz tek, işte, belli ekim, bunnen beraber olıp, siz halq aramız, halq arasında belli cemaat erbabı, çoq tedbirler sizsiz keçmey ve siziñ fikiriñiz de pek meraqlı. Mına, işte, şimdi biz Qırımğa keldik, sürgünlikten bunda yerleşemiz, endi yaşaymız ve siziñ fikriñizce, Biz medeniyet ceetten inkişaf etemizmi, şimdi ögge kitemizmi, ya da ziyadece biz ğayıp etemiz ya da coyamız bir şeyni? Mına siziñ fikirleriñiz pek meraqlı. Mına, bu Mahom ansambli olmağan olsa, men pek çoq coyayıq derdim. Amma Mahom ansambli bayağı iş yapay, em yapacaq. Neçün degende, o, mına, Padişaların türkülerini tap ketirdim, 500 dene de, 500 dene ketirdim de. Hanlıq devrinde. Hanlıq devrinin nelerini. O qadar güzel neler, men öyle şeyler yazılmağandır o vaqıtta degendim. Amma yazılı eken de. Vot, o şeyler, ebet, men bizim halqımızın arasında büyük istidatlı muzıkantlar pek çoq, konservatorskiy obrazovaniye deyik, bular episi qoşulıp, a bu Cemil kibi adamlarğa yardım etseler, özleri da işleseler, tapqan, tapacaq o yırlarını qıdırsalar, tapsalar, men, bilesiñ, balalıqtan çoq yır eşitkendim, şimdi O, bizim halqımıznıñ bir 5% türküsi icra olunıy. 5%. Doğru da, doğrudır na, da, Cemil? 5%. Qalğanları qani? O qadar güzel türküler bar. Bizim halqımızda er köyün interpretatsiyası, bir köyün, mına, mapus, mahpushane degen bir dene türkü bar. Tuvaqlılar mapusta deyler. Mapustayım, mapusta, beni de mından alsınlar, anam ile qız qardaş. Künlerimni saysınlar, men verem oldım, dey. O, verem degeni tuberkulöz oldı. O türkü tuvaq nesi. Ya onıñ başqa, menim babam diñledi, diñledi bir kere, soñ maña dedi, o başqa yırlar dedi. Mahpushane, o günde Serdim postumu, ay-ay, Kimisin anası bekleyür, kimisin soyu. Sovsem drugaya pesnâ, po-drugomu ispolnâyetsâ, tartılıp, maqamlarnen. Onıñ içün aytayım da, bularnı qıdırıqlap tapmaq kerek, icra etmek kerek. Amma yazıp icra etecek olsañ, özüñ yazıp, özüñ icra etmek kereksiñ. Neçün degende, yazılğan şeylerni, yırlanğan şeylerni bozmaq kerekmey, yahşı şey degil. Menim öyle fikirim, bilmeyim, men doğrumı? Doğru aytasız. İnterpretatsiya deyler, bir şeyler deyler, obrabotka deyler. Kakoy tı imeyeş aranjirovka deyler, kakoy tı imeyeş prava aranjirovka delat narodnıy veşi. Tı eyo ispolni kak sleduet. Ve daa da bundan da ğayrı mına bizim Может bıt jostko? Doğru aytasız, doğru. Bizim yayınımız devamında çoq söz yürsetildi, işte bir milliy bir medeniyet merkezi olsun, bir mektep kibi bir işte bizim halqımız içün ayrı böyle bir müessise açmaq. Mına bu fikirge kelgende, keçken yayınımızda mına Cemil ağa ilân etti, endiden soñ Cemil ağanıñ evi, Milliy medeniyet evi oldı. Ve Cemil ağa, mına biz ilân ettik, asıl da kelgen, meraqlanğan yaşlar ya da insanlar oldumı, sorağan? Endi barlar, lâkin inşallah yanvar ayından başlacam, qısmet olsa, mecbur olacam, işte, özüm evimde milliy sanat evi degil de, milliy muzıka mektebini açmaq. Mecbur olacam. Demek, meraq olğanlar bar. Ebet. Ondan da ğayrı, şimdi inşallah bu bazar künü kontsertimiz olacaq, anda da, anda da ilân etilecek, gazetlarda ve teleradio vastasınen, ebet, ilân etilecek daa. Mümkün olsa, men bir eki söz de aytmaq isteyim. Biz deportatsiyada olğanda, men 57-nci senesi institutqa kirdim. O vaqıtta avle restoranlarğa varğanda, şimdi mına lüboy qay yerge varsañ, tatar muzıkası deseñ, saña icra eteler. O vaqıtta tatar muzıkasını icra etmek yasaqtı. Biz restoranğa varğanda, muzıkantlarğa zakaz etidik, Krımskiy eskizi Spendiyarova. Это ne, ne Krımskiy eskizi Spendiyarova, anda da qaytarması var da. Onı etken soñ, biz başlaydıq çıqıp oynamağa. A ya şimdi biz kimerde körmeyik, pek çoq iş yapılay. Mına meydannı açtıñız, televideniye, mına yavaş-yavaş er şey adım-adım oluy. Birden qıyın. Kelir bir kün balaban televideniye de olur, kelir bir kün o mekteplerde tatar tilinde oqurlar, olur o. Mıtlaqa olur. Ne içün degende, adım-adıy adım bizim halq ögge ketiy. Yapma, yapmay, yapmayıq bir şey degen, demek, o Yahşı degil, o em doğru degil. Sizler mına kün-künden köreyim da nasıl işlegeniñizni, işleysiz, yapaysız. Mına men bir kelgende a bu odaçığıñız vardı, şimdi baqsam uje bir qaç tane oda peyda oldı. Sağ oluñız, Şevki ağa. Ve bizde daa telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men Aliye Rumiyeva. Pek memnünimiz, Aliye hanım, buyurıñız. Men isteyim sizden soramağa. E, buyurıñ. İlâhilerin aytqanda çalğı kerekim, nu, v obşem, muzıkalnıy instrument kerekim, yoqsam ilâhiler böyle aytılam? E, añladıq, Aliye hanım. Birinci, birinci sualim. E, bu birinci, ekinci. Ekincide isteyim, Şevqiy ağa bek güzel, dülber yırlay. Onı da bir yırlatsañız, biz de televizor ögüne oturıp, bir ilâhiler alır edik. E, sağ oluñız. Men rica ettim, ana, amma Şevki ağa ayttı, er insan öz ustalığını yapmaq kerek, e. Ve bugün. Bir türküçik aytsın. Afize mında olğanda men nasıl türkü aytayım? Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Cemil ağa, demek birinci sual edi, mına ilâhiyler yırlağanda bu muzıka kerekmi çalmağa? Ebet, şimdi baqıñ, bizde praktik tarafından alayıq, Türkiyeni baqamız, Arabistanı baqamız, er yerde ilâhiy işte çalğı aletinen icra etile, yani çalğı aletler eşlik yapalar. Ebet, mümkün. Başqa bir mesele bar, biz bu ananeniñ çoq yazıq ki unuttıq ve çoq milliy çalğı aletler ğayıp oldı bizde. O büyükten büyük ale daa çezilmegen mesele. Lâkin bu meseleni çezmek kerek. Ya Şevki ağa, bağışlarsız, Cemil ağa, siz çoq araştırmalar ötkeresiz bu hanlıq devrinde. İşte sizge ilâhiylerniñ notaları rast keldimi? Ebet, notalar da rast keldi. Ondan da ğayrı, ya işte üç ay evel menim kitabım çıqtı. Men topladım da bir qaç tane ilâhiy. Eskiden qalğan Eskiden, ebet, ebet, eskiden. Men sesten de aldım, magnitofon lentalardan yazıp aldım. Soñ bir qaç tane ilâhiy sesten aldım. Misal içün, Rustem ağa yırladı, Riza ağa Yoq, añlayım, men sesten aytmayım, men aytam Notalar, notalar Türkiyede rast keldi. Ya, şimdi, arqadaşlar, bizde öyle bir problema bar. Aslında, tatar notaları pek siyrek edi ve pek siyrek basıla edi, cenkten de evel. Pek siyrek, pek nadir basıla edi. Misal içün, işte, cenkten evel bir kitabı rametli Yalay ağanıñ çıqtı, Şerfedinovnıñ, bir kitap İlyas ağanıñ, Bahşışnı ve bir kitapçıq Asan Refatnıñ çıqtı. İşte, demek, biz yavaş-yavaş kelemiz özümizge, öyle aytmaq mümkün, ve unutılğan añanelerni yañıdan canlandıramız. Ebet. Ondan da ğayrı, şahsen men Maqamnen beraber eki kere bardıq Türkiyede, mahsus ilâhiyge bağışlanğan festivaller oldı ve anda Türkiyede, yani episi Arabistandan keldiler, misal içün Mısırdan, episi çalğı aletinen çalındı ve oquldı. Añlaşıldı. Demek, men bellesem, biz seyircimizge Ebet. böyle tolu cevap berdik. E. Daa sualleriñiz olsa, teklifleriñiz qoşuñız, qıymetli dostlar, 547 208. Keliñiz, biz ekinci yırımıznı diñleyik, Dağdan endi bir qozu, e. Ebet. Bu yır. Qaysı taraflı yır? Dağdan endi bir qozı. Qaysı dağdan? Endi. Sudaq dağından. Sudağın dağından. Sudağın dağından, e? Qırımda o qadar çoq ve güzel dağlar bar. Men neçündir Sudağın dağından endi der edim balalıqta. Ya öyle bir türkü bar, Sudağın dağları, Sudağın yolları. Sudağın yolları. Sudağın yolları, o eski. Şimdi solistkamız E, Riyana Kadırova. Demek, diñleymiz Dağdan endi bir qozı. Dağdan endi bir qozı. Maşallah, Riana, çoq sağ oluñız. Cemil ağa, Riana sizge öyle baqa, körüne, pek seve öz ocasını, e? Riana, sevesiñmi? Ve Cemil ağa, mına bu yırnı hususan men çoq kere eşittim, nu, bu tarqatılğan bir yır, amma men eşittim onı biraz tezce yırlağanlarını. Bu böyle bir usulımı ya da asılında evelden öyle yırlana edimi? Yoq, endi evelesiden bilmeyim, açıqtan aytsaq. Yoq, doğru, doğru. Lâkin menimce öyle de doğru. Aslında bu türküni toyun ekinci kününde İcra ete ediler sabahtan. Sabahtan qozu aqqında, e? Kelin kiyevni Evden çıqarmaq Evden içün. çıqarğanda. Ebet. Qozular kibi dağdan eneler demek olar. Bizde daa bir İşte eski çalğıcılar bileler onı. Demek bizde daa bir telefon bağı bar, diñleymiz sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Buyurıñız. Aqmescitten Yaqub Beytullayev. Pek memnünimiz. Buyurıñız, Sual Yaqub. yoq, menim muracaatım var, tileklerim vardı. Birinciden, sayğılı Cemil efendi, Cemil usta diycem, siziñ bu maqam ansambliñizniñ icra etken milliy türkülerimizde pek çoq memnün oldım. A bu qızçıq yırlağan ilâhilerden çoq eyecanlandım. Alla sağlığıñızı versin, Alla işiñize yardım etsin. Pek yahşı. Milliy koloritni duydurasız siz adamlara. Pek büyük iş yapasız inşalla. Pek güzel. Sağ olun. Memnün oldım, sağ olun. Ekinciden, menim bir muracaatım vardı. Zemaneviy bizim qırımtatar icraicıları bu türküleri yırlağanda azçıq Tenqit diycemmi etecektim oları, yani bizde birleşin adamları yoq menimcesine. Çünki bazı türküleri yırlaylar manasız, mantıqsız öyle neleri, sözleri. A bu eski türküleri diñleseñ adamnıñ yüregini taştıra. Öyle şey, yani azçıq tüşünseler bu şairler, şimdiki zemaneviy şairler yazğan türkülerni. Öyle bir muracaatım vardı. Sağ olun. Siz de A bu sağ olun. siziñ işiñize pek çoq memnünim. Alla size sağlıq versin, em işiñize oñ ketirsin. Sağ olun. Siz de çoq sağ oluñız, Yaqub bey, qoşulğanıñız içün, öz fikirleriñizi aytqanıñız içün. Bu biz içün pek, pek emiyetli ve meraqlı. İşte, Şevki ağa, siz nasıl tüşünesiz? Mına, siz de diñleydirsiñiz şimdi zemaneviy, bizim zemaneviy estrada yırları olsun, yaşlarımıznıñ icrasında ve kerçektenmi anda o qadar hata ve o qadar yañışlıq bar? Bilmeyim, endi bileysiñ, o tenqit etmek de bir taraftan doğru degil. Ne içün degende, yaşayış kiti. Deñişmeler oluy. Yaşlar er vaqıt deñişmelerni birinci sezip alalar. Belkim, öyle de olmaq kerek. Olarnı tenqit etme istemeyim, icra etsinler, yapsınlar, işlesinler. Lâkin tatar bizim milliy ruhunı coymasınlar. O, yañı usullarnı işletmeknen eski usullarnı, eski adetlerni unutmaq kerekmey. Ne içün degende, bazovıy meseleler bar, bazovıy meseleler. Mana, bizim Asan Refatovnıñ türkülerini alsañ, anda er şey aydın. O Leylâmnı, nasıl güzel türküler yazdı. O, o oturıp, o 16 yaşında başladı yazmağa. Zakaz ettiler, yazdı, zakaz ettiler, yazdı. Olar episi halqtan alınğan. Neçün mına Çaykovskiy alıy da bizim yahşı zemaneviy eski türkülerniñ melodiyalarını özüniñ operalarına tıqay, ya neçün bizimkiler işletmeyler bunı? Onıñ içün aytayım da, er şeyniñ özüniñ yeri bar. Onıñ içün milliy türkülerni deñiştirip ögrenmek kerek. Yaş, istidatlı adamlar yırlasınlar, yaş nelerni, olarğa da tenqit etmek, думаю, doğru degil. Sağ oluñız, Şevki ağa, fikiriñiz içün. Ve biz, mına siz ayttıñız, işte o evelki ruhnı, işte bizler türkülerniñ yardımı ile seslendirmege kerekmiz. Biz yazdıq Kebire. apteni, e, doğrumı, Cemil Doğru, ağa? doğru. Biz mahsus Bağçasarayğa bardıq ve yazdıq. Ve bu insan endi işte esli-başlı insan ve keliñiz şimdi onıñ icrasında diñleyik ve işte teñiştireyik şimdiki bizim icracılarımıznıñ ve Kebire apteniñ. Lâkin onı da aytmaq ister edim, ebet, Kebire apte professional degil, o aveskâr. Amma men bellesem, o yırlağanda, o ep bir bu insannıñ yüreginde ya da nasıl icra usulında duyula işte. O, e, o evelki mektep, doğrumı? Doğru, doğru. Demek, diñleymiz, qıymetli dostlar, Kebire aptemizni. Bir ah çeksem, qarşıda dağlar yıqılır. Bir ah çeksem, qarşıda dağlar yıqılır. Bugün efkârlıyım, canım sıqılır. Sıqılır aman, aman, aman. Bugün efkârlıyım, canım sıqılır, Sıqılır aman, aman, aman. Er kesin mektubu keldi, oqulır, Er kesin mektubu keldi, oqulır, Menim yüregime pıçaq urulır, Urulır aman, aman, aman. Menim yüregime pıçaq urulır, Urulır aman, aman, aman. Altı aydır sen evimden kitkeniñ, Altı aydır sen evimden kitkeniñ, Altı aydır çırağım meni söndi, Çırağım söndi, aman, aman. Altı aydır menim çırağım söndi, Menim çırağım söndi, aman. İşte, qıymetli dostlar, canlı efirde Yırla sazım programması biz devam etemiz ve şimdi siz Kebire hanum Ametovanıñ icrasında doğma Markur köyünden Kebire apte, işte onıñ icrasında meraqlı bir halq yırını diñlediñiz ve Cemil ağa bu yırnıñ tarihı da meraqlı, e? Bu, ebet, bu yırnı men tarihını bilmeyim, lâkin bir variantnı bu türküni Türkiyede eşittim ve ondan da ğayrı mende notalar bar. Türkler adlandılar bu türküni bugün posta künü, yani poçta künü. Evet, türk variantını eşittim. Amma biz, bizde siz eşitmegen ediñiz. Yoq, eşitmedim. Biz mahsus Edipnen bardıq, Edip de eşitmedi. Aha. Amma işte yahşı ki, yavaş, yavaş, e, ve tapıla. Yoq, belki, belki biledirler bu türküni, belki biledir adamlar. Men epsini bilmeyim. E. Lâkin birinci kere eşittim, işte Kebir apte sağ olsun, icra etti, yazdıq bu türküni. E, ve qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz, fikirleriñizni aytıñız ve bizde bar endi nevbetteki bağımız, diñleymiz sizni diqqat ile, buyurıñız. Buyurıñız, biz diñleymiz sizni, e. Aleyküm selâm, amma pek yaramay eşitile. Alo. E, e, buyurıñ, buyurıñ. Yo, yo, laf etmeyler. Yo, laf ete, laf ete, buyurıñız. Mına şundan da er kes ayta, bu türküni isteyim, bu türküni aytma dep. Onı naz mümkün sizge barıp aytma? Yo, biz özümiz sizge bararıq. Da? E, siz aytıñız adıñıznı, qayerden telefon açasız? Aqmescitte oturamız. Aqmescitte. E. Pek yahşı. Şimdi siz trubkañızı qoymañız, bizim muarririmiz siznen, işte, devam eter subetni ve yazıpalar. Yahşı, yahşı. Yahşımı? Adıñıznı aytıñız mümkün olsa. Adım Susana hanım. Susana hanım, çoq sağ oluñız qoşulğan. Siz de, demek, yır aytmağa isteysiz, e, bizge? Sağ oluñız, Susana hanım. Çoq sağ oluñız qoşulğanıñız içün. Ve işte, Afize hanım, mına siz diñlediñiz Kebire apteni ve sizde nasıl duyğular, fikirler peyda oldı? Aslı men Kebire apteyi bilem, o da Suhumda yaşağan edi, bize uzaqtan bile, anam taraftan soy ola. Çoq yahşı bilem onı. Çoq bile, men aslı ğururlanam, bile bizim esli-başlı insanlarımız bile açıqtan bile, şimdi sağ olsun, ebet, Cemil ve TRT, ATR kanalımız, olar bile, demek, iş alıp baralar, yazıp almaq bu qartları, bu insanları, o çoq güzel, men bellesem, çünki olardan Çoq mümkün almaya bile eskiden yırları, mına, işitkenimiz kibi, şimdi mına Susana hanım telefon açtı, icra etmeye istey. Daa bir eskiden bir qalan bir halq türküsi vardır, ebet. Men belesem, bu pek güzel, çoq güzel. Sağ oluñız ve keliñiz endi nevbetteki yırımıznı da diñleyik. Yalı kenarında zeytun ağaçı. Doğru ayttım? Doğru. Ve Afize hanım icra etecek bu yırnı. Bu da unutılğan bir yır, e? Bu da eskiden qalan bir yır. Mına Cemil bey, Cemil bey bunı, ayaq üstüne turayım da. E, buyurıñız. Yalı kenarında zeytun ağaçı, yürek yaralandı, yoqtur ilâcı. Böyle bir türkü. Yalı kenarında. Zeytun ağaçı. Yürek yaralandı. Yoqtır ilâcı. Söndi. Yüregimde. Gençlik mizacı. Benziyim Asretinden Sarardı, soldı. Çoq sağ oluñız, Afize hanım. Bu maqam usulı, e? Maqam usulı. Maqam. Sağ oluñız daa bir kere. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayır olsun. Çoq sağ oluñız, buyurıñız. Maqam ansambli. Menim böyle bir sözlerim olacaq sizge. Buyurıñız. Şu eskili çalğıcılar, Qırım çalğıcıları Qırım tizilmeyince bir sırada Qırım eski türküleri çalınmaz da, yırlanmaz da. Neçün deseñiz, kemane, darre, klarnik, davul, episi bir sırada diñlenmek kerek. Rustem efendi şu baş bir Basne baranda bütün eçkiler, qoylar, ayular tizilip bir sırada çalğı çaldılar. Поka yerlerini avuştırıp yerlerini tapmayınca basne Krılova. O çalğı olğanı yoq. Tak что bizim Qırım çalğıları, klarnik, truba, episi taqımı bir sırada tizilmeyince bir türkü o olmaz. Şu aytacağım menim, mında çıqalar adamlar, men yuz dane türkü yazdım dey, yırlaylar, o türkülerni kimse onı yırlamay. Setmer efendi Novorossiyskiden bir türkü yazdı, Aluştadan esken yeller bütün dünya qazaqlar yırlaylar. Türkü yazğanda tüşünip yapmaq kerek, ştobı er kim onı yırlasın, tolko bir özü yırlağanda o türkü olmaz. Menim aytacağım şu. Çoq sağ oluñız. Men Kazim, Aqmescit qasabasından. Kazim bey, çoq sağ oluñız. Amma men doğrusını aytqanda, böyle tolusınen añlamadım. Siz yañlış oturasız ğaliba, Cemil ağa. İşte, Kazim ağa, çoq sağ oluñız fikirleriñiz içün ve Seytmer efendi, dedi o, böyle bir insannıñ. Ondan da ğayrı men ne aytmaq ister edim, akkordeon, Klarnet ve truba o yigirminci asırda keldi milletimizge. Bu emcege ne aytmaq daa ister edim. Evel ezenden bizde bar edi zurna, qaval, saz, bağlama, tanbur, santır ve ilâhre. Bu çalğı aletler, bu aqiqaten de bizim milliy çalğı aletlerimiz. Lâkin çoq yazıq, yazıq ki, kene de tekrarlayım, biz bu çalğı aletlerin yavaş, yavaş unutma başladıq. Şimdi maqam ansambliniñ esas maqsadı kene de bu çalğı aletlerin meydanğa ketirmek, yani canlandırmaq. E, çoq sağ oluñız, Kazim bey, amma kene de çoq sağ oluñız qoşulğanıñız içün, fikirleriñizni seslendirgeniñiz içün. İşte, qıymetli dostlar, ATR telekanalında Yırla sazım canlı yayında. Men daa bir kere epiñizni selâmlayım ve şunı qayd etmege isteyim, bizim yayınımız Meydan radiosında da yañğıray ve Meydan radiosı bizde internette de işte diñlemege mümkün ve internet vastası ile bizni bütün dünya diñley bile ve bizim işte muarrirler aytqanı kibi şimdi bizim işte elektron adresimizge bir mektüp keldi çetelden ve andan işte teşekkürler bildireler bizim ğaliba Almaniyadan mektüp. Ve, demek, bütün dünya diñley bu yayınnı, diñlemege imkân bar bu yayınımıznı. Siz de qoşula bilesiñiz, siz Qırımda yaşaysız, 547 208 bu telefon açıq, buyurıñız, qoşulıñız yayınımızğa. Ve keliñiz endi nevbetteki yır, bu Salıncaq parçası, e, Arzı, Arzı qız. E, bu Arzı qız spektaklinden. Parça. Ebet, cenkten evel o. Endi episi bileler, halqımız cenkten evel işte yazıldı bu muzıka drama. Onıñ müellifleri İlyas Bahşiş ve Yaya Şerfedinov. Sözlerini İbraim Bahşiş yazdı. Demek, diñleymiz Riyana Kadırovanıñ icrasında. Gül bağçada yaptırdım, asmada salıcaq. Gül bağçada yaptırdım, asmada salıcaq. Yar kelip, yar keçip, yar salanacaq. Yar kelip, yar keçip, yar salanacaq. Salıcağa bağladım, masmağı boyuncaq. Salıcağa bağladım, masmağı boyuncaq. Yar kelip, yar keçip, yar salınacaq. Yar kelip, yar keçip, yar salınacaq. Azırlandı salınacaq, kim salınacaq? Azırlandı salınacaq, kim salınacaq? Yar kelip, yar keçip, yar salınacaq. Yar kelip, yar keçip, yar salınacaq. Puf yastıqlar qoyuldı, pamuqtan yımşaq. Puf yastıqlar qoyuldı, pamuqtan yımşaq. Yar kelip, yar keçip, yar salınacaq. Yar kelip, yar keçip, yar salınacaq. Çoq sağ ol, Riana. Sanki dersiñ, kerçekten de Arzı qız. Riana Arzı qızğa da oşap kele ğaliba. Belki ileride bu rolni Oynar, inşalla. Qısmet olsa. Şevqi ağa, siz begendiñiz? Pek begendim. Doğru yırladı. Doğru ögrendi. Afize hanım, ya mına siz, işte, şimdi men bellesem, maqam ansamblde endi Riananen beraberlikte çalışasızmı, bilmeyim nasıl. Siz bilesiz, Ridvan bey, men aslı ğururlanam, mına bizim yaş istidatlı balalarımız avesliknen halq yırlarını icra etmeye istegenlerini, bu büyük bir, bizim aslı maqam ansambliniñ esas maqsadı bile halq yırını, halq avalarını bile halq arasında bile, nasıl aytam, populâr etmek. Onıñ içün bizim maqsadımız, birinciden Cemil beyniñ maqsadı esas, men bellesem, doğru yolda. Çünki yaş istidatlı, bizim halqımız aslı bile istidatlı, çoq yaşlarımız istidatlı var. Em de, men bellesem, ileride Ükümetniñ yardımınen, ebet, bu bir, nasıl aytayım, şkola iskusstv degen kibi, bunıñ içün çoq laf alıp varıldı, öyle bir mektep olsa, demek, bizim kelecegimiz, men bellesem, yoq olmaycaq, inşallah, daa böyle zengin olacaq, çünki yaşlarımız istidatlı, küçük, küçüklikten başlap çoq istidatlı böyle yaşlarımız var. Sağ oluñız, bizde daa bir telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm, sayğılı, ürmetli Şevki ağam, Cemil bey, Afize hanum, Ridvan bey, Riyaninçik, qızlar ve yigitler. Esma hanum, Elzara hanum, Evelina ve Sizlerge Mavile. Qurman vilâyeti, Temir köyünden Safiye hanum telefon Pek aça. memnünmiz, buyurıñız. Aqıllı, ürmetli, vetanperver Şevki ağanı teleyayınğa çağırğanıñız pek yahşı. Er çıqışıñız Şevki ağam, pek meraqlı bizler içün, sağ oluñız. Sürgünlikte yaşağanda özümizni, yırlarımıznı eşitmege aslı imkân yoq edi. Aftada bir kere radio arqalı 20 daqqa kontsert berse, yüreklerimiz o qadar öseydi, çünki milletimiz muhtac edi öz yırlarımıznı eşitmege. Şimdi Allağa şükürler olsun, özümizniñ meydanımız, ATR, alicenap Cemil beyniñ maqamı bar, Allağa miñ şükürler olsun. Sizlerge allı taqatlı sponsorlar, icadiy işleriñizge muvafaqiyetler tileymiz. Sağ olun. Maqam ansamblini bizler Qurmanda teklif etemiz, keliñiz, buyurıñız. Şevqi ağa, sizge sual, özüñizni, qorantañıznı söylep beriñiz, sağ boluñız. Sağ olun. Siz de çoq sağ oluñız, Safiye apte. Sağ ol. Boldumı, Şevki ağa? Demek, Şevki ağa cevap berdi endi, sağ oluñız dedi. Ve men bellesem, bu Şevki ağa içün şahsiy bir mevzu olıp qaldı, e? Ve işte cevap sağ oluñız oldı. Safiye apte, men Qurman aqqında işte devam ettirmege isteyim. İşte mına bu cuma ertesi künü, demek 28-nde, noyabr 28-nde Qurman qasabasında Qırım ansambliniñ kontserti olacaq. Bu kontsert Meydan radiosınen işbirlikte azırlana. Ve işte buyurıñız, keliñiz, Qurman qasabasında, Medeniyet sarayında büyük bir kontsert programması, Toyğa davet etemiz degen programması, onıñ, men eminim, siz memnün qalırsız, pek meraqlı programma. Mına, ve işte, men eminim, yaqın kelecekte Maqam ansambl de Qurmanda bir kontsert yapar, e, Cemil ağa? İnşallah. Ondan da ğayrı, inşallah, işte bazar künü Aqmeçitte Profsoyuzlar medeniyet evinde maqam kontsertni olacaq. Mahsus Qurban bayramğa bağışlanğan kontsert olacaq. Buyurıñız. Saat qaçta da aytayıq? Saat üçte, Saat kündüz. üçte, e, Kiriş Profsoyuzlar serbest. medeniyet sarayında kiriş serbest olacaq. Bu bayram kontserti, qıymetli Halq dostlar. içün. Buyurıñız, e, bazar künü. Bizde daa bir telefon bağı bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men Belıy Beşten Telefon açam sizge. Men eşiteyim aytma, able baqam er er afta bu tele yayınnı da, peyda oldı maña bir fikir, Alla qısmet etse çağır bir Edem Dudakovnı ve İsmet İzatovnı. Mına olarğa biz halq adından bereyik bir vazife, birevi bina tapsın, birevi de onı tamirlermi, satıp alırmı, qoyar, 2010 senesine programmasına da bir mektep yapar bu Cemil Karikovge tegi yengilce evine bütün halqnıñ balalarını öz mümkün taşımaz ögretmege. Ne desem ayttım, añladıñ, añladıñız aytqanımnı? E, pek yahşı Añladıq, añladıq. añladıq. Çoq çoq sağ oluñ. Çağırlarıñ da biz olarğa sual bereyik. Aslında, aslında Ridvan bey, ğaliba, aqiqaten de çağırmaq kerek. Bir teleyinğa çağırayıq, teleyinğa ve bu suallerni kötereyik. Kötererik, bu, bu, men bellesem, bu da yahşı bir iştir halqımız içün. Siz sağ oluñız teklifiñiz içün ve Cemil ağanıñ evinde nasıl mektep olur dediñiz siz, amma men eminim, Cemil ağanıñ evinde eger istese mektep de olur. Elbette, belki de bu yañlıştır, amma Cemil ağanıñ öyle bir iradesi var çalışmaq içün, onıñ içün Tek mektep degil, anda Yuqarı Radayı da mümkün yerleştirmeye, kerek olsa, Cemil ağa. Demek, biz devam etemiz ve Afize hanım, Yetiş, yigitim, yetiş! Siziñ icrañızda yañğıracaq bu yırnıñ da taqdiri, pek kiçkene taqdiri, amma pek meraqlı, e? Ebet, buyur, buyurıñız, Cemil bey. Aslında nasıl oldı? Qırım gazetiniñ soñki sanında rametli şairimizniñ Yunus Kandımnıñ Şiirlerini oqudım ve pek eyecanlandım. Aslında oturdım, aldım qalemni, yarım saatta bu türküni yazdım. Yani türkü öyle bir halq tazında. Demek, qıymetli. Tırıştım yazmağa, bilmeyim endi. Bugün premyera olacaq. E, qıymetli dostlar, men añlatayım, bu türkü keçken aftası doğdı dünyağa. Bundan evel bu türkü asıl da yoq edi. Demek, mına, yarım saat içinde Cemil ağanıñ yüregine o qadar, işte, duyğular kirdi ki, bu şiirni oquğan soñ, işte, mına bile yır peyda oldı. Keliñiz, epimiz birlik-beraberlikte onı diñleyik. Bu, endi, kerçekten de birinci kere yañğıray. Kene de tekrarlayım, sözleri rametli Yunus Qandımnıñ. Yunus Qandımnıñ sözleri. Buyurıñız. Qırımtatar yigiti. oluñız, Afize hanım. Cemil ağa, siz de sağ oluñız. Men bellesem, siz begendiñiz, Şevki ağa? Pek begendim. Men bellesem, kerçekten de dülber bir yır olıp çıqtı. Dülber, tatar yırı. E, ve, ve işte bizge kelişken bir yır. Pek yahşı. Ve, Şevki ağa, ya mına siziñ sevimli yırlarıñız barmı? Zemaneviy halq yırlardan. Mına, misal, nasıl aytayım, işte keyfiñiz biraz, iş çoq, siz iş tübünde qaldıñız ve er daim insanda ola öyle yırlar, yırla işte iş arası. Men, men bilesiñ, çoq adamlarnen körüştim. Men pek begeniydim Murtaza ağanıñ, Velicanovnıñ türküleri. Velicanov er türküge özüniñ maqamlarını qoşa edi. Mına bu türk, türk fesi aqqında türkü bar, anda eki dene beyiti bar, pek meraqlı. Suya gider, su idişi elinde, Yipek giymiş, etekleri belinde. Nasıl güzel ya. Ne güzel ya. Çoq meraqlı sözler. O qadar yahşı. Soñ, a bu neni, o bir türküni yırlay. O türküler episi başqa-başqa türküler, amma onıñ, Murtaza ağanıñ nesine, ne, Avdarıl qaya, bas beni, körmesin közlerim. Ölsem özüm öleyim, ölmesin sözüm. O, öyle Pek teren. Mujestvenniy, da? Çoq teren, çoq teren. Vot öyle sözlerni, olarnı soñ unutmaysıñ. Bir kere işitken, bunı 30, 40 yıl evelsi işitkendirim, o vaqıt sağdı o, Üçköprüge kelgende, bir toyda qardaşları yaşaydı, anda çıqıp yırlağandı. İşte o vaqıt men yaş ekim, diñlegendim onıñ yırını. Vot, men sevgen yırlarım çoq. Men bütün qırımtatar türkülerini seveyim. No, icra etmeyim men. Onıñ içün degende, menim işim başqa. Mına, Afize kibi men nasıl icra etecem onı? Kimerde, işte, öyle bir keflenseñ, soñ yırlaysıñ tikarançıq, işte. Onı kimer işitken adam soñ pek yahşı yırlay. Yahşı degil, mına, olar icracılar yırlaylar. Mına, Cemilniñ men uje qaç tane yazğan türkülerini pek begenim. Neçün degende, o araştırıy. Halq türkülerini araştırıy. O, o bir dane neni, hanlarnıñ nesinden soñ bir dane ne yazğan, melodiya. O qadar yahşı begengendim onı. Vot, mına şimdiki türküsi de. Onı hazinege kirsetmek mümkün. Ne içün degende, qani bir kimse öyle türkü yazdı, buldım. Sözleri pek meraqlı. Sözleri yahşı, ya, maqamı, er şey yahşı, yer yerine. Halq türküsi o. Bu mevzunı devam eterek, belki biz mahsus azırladıq bir türk. Türk yırı. Evet, yırını. Amma Cemil ağa, bizde telefon bağımız bar. İşte seyircimiz çoq beklemesin, buyurıñız. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Ğaliba seyircimiz özüni sıqmadı, çoq beklemedi. Keçemiz türk, türk yırına. Evlerniñ öñü handır. Evet. E, doğrumı? Evet, doğru. Demek, diñleymiz. Bu türk yırı, e? Evet. Evleriniñ önü handır, yanar yüregim. Çoq sağ oluñız, pek şeñ yır, e? Çoq güzel yır, bilem. E, qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile qoşula bilesiñiz yayınımızğa ve yavaş-yavaş yayınımız soñuna yetip, bizde on daqqa qaldı, ögümizde daa bir yır bar. Amma men şunı qayd etmege isteyim, bizim seyircilerimizge, bizni eşitken, seyir etken insanlarğa biz ayttıq, işte maqam kontserti aqqında ve Qurmanda olacaq Qırım ansambli Meydan radiosı ile birlikte azırlanğan tedbir aqqında. Amma yarın daa bir tedbir bar, men şunı da fursatnen faydalanıp aytmağa isteyim, işte Qırımtatar teatrosında yarın, işte, Ceppar Akimovnıñ hatırasına bağışlanğan bir büyük kontsert programması olacaq. Anda da buyurıñız, qıymetli dostlar, kiriş serbest. Men bellesem, bu insannıñ hatırası kerçekten de büyük diqqatqa lâyıqtır. Ve yayınımıznıñ soñunda men kene de mümkün Rianadan bir şeyni sorayım. Riana, demek, mına, işte endi bir, bir ay oldı, e, siz beraber çalışasız. E. Riana, mına, Neni kördiñ sen, Cemil ağada, mına sen bu vaqıtkece daa körmegen ediñ ya da sezmegen ediñ? Eñ ziyade o seni nege ögretti? Yırlamağa ögretti. Yırlama, O pek. pek güzel oca. Pek güzel oca. O, nasıl ne güzel, Mına bu maşallah. eñ qıymetli sözler. Pek güzel oca demek Cemil ağa, e? Ve Cemil ağa, men daa bir kere tekrarlayım, demek, yañı yıldan başlap, e? Evet, inşallah, evet. Siziñ endi mektebiñiz, mümkün öyle aytmağa, resmiy surette, qısmet olsa, çalışmağa başlaycaq. Alla berse, evet. Ve, qıymetli dostlar, mına, talebe özü ayttı, pek güzel oca. Onıñ içün fursatnı coymañız, buyurıñız, qatnaşıñız. Ve, Şevki ağa, mına, sizge öyle yayınımıznıñ soñunda öyle bir sual. Biz bugün muzıka aqqında çoq laf ettik, amma şübesiz, insan içün eñ qıymetli, men eminim, bu sağlıqtır. Mına, siz endi tibbiyet ilimleri doktorı olaraq, professor olaraq, mına şimdi halqımıznıñ bu taraftan, halqımıznıñ vaziyetine nasıl qıymet kesersiz ve belki bir tevsiyeleriñiz bardır? Çünki men bellesem, eñ büyük şey insannıñ sağlığı içün bu göñül raatlığıdır ya da bilmeyim. Men, men sizge bir şey aytayım. Yaqında Qırım gazetasında da yazdılar, Tot Qırım Girey aqqında yazay. Qırım Gireyni öldürdiler, bilesiz da, onı, otravleniye oldı. Vot, ölümden evel er kezni kitniz mından da dey, çalı, çalğı aletlerin yavaştan başlay güzel qırımtatar muzıkası. O muzıkanı eşitip can veriyor adam. To, nemetskiy avtor yazay bunı, prusskiy Fridrih Nes, Tod degen ne, kitap Qırım Girey aqqında. O muzıka, biz muzıka nesi, Qırım Girey o başqa tür bütün hanlarnıñ içinden, vot onıñ soñki saatlerini yazay o. Была tihaya muzıka. И on tak zakonçil svoyu jizn pod vdahnoveniyem svoyey rodnoy melodii. Понимаешь, o qadar ne. Ebet, muzıka er vaqıt adamnı çoq istidatqa çağırıy, yardım ete. Voobşe, iskusstvo, o, bilesiñ, pek büyük şey. Ne içün degende, mına, biz ne içün er vaqıt deyik, vot, sokrovişçitsa mirovogo iskusstva deyik. Kto vhodit v sokrovişçnitsu mirovogo iskusstva? Eto muzıkantı, hudojniki, oni proslavlâyut svoy narod svoimi proizvedeniyami. Eto uje neosporimıye dela. Ne içün degende, mına, Cemilniñ yazğan kitapları, Cemilniñ toquğan yırları o halıy. Bizim hudojniklerniñ yazğan eserleri o halıy. Er vaqıt soraylar, kimdir bu adam? Avtor kim? O, Cemil Karikov, qırımtatar. Ne içün bizim şimdi. Bizim halqımıznıñ tanığanları, bizim halqımıznıñ, mına, Haytarma ansambli tanıttı çoq adamğa. Bizim milletimizniñ adı, efsanesi oqulmaydı. Mına şimdi, mına Camala çıqtı. İstidatlı adamlar isteymi, istemeymi, Ukrainamı, Rusiyemi, Yevropa, episi bir çıqaylar olar. Olar tepip çıqaylar. Neçün degende, bizim halqta istidat pek çoq. Pek ne potentsialı büyük bizim halqımıznıñ. Onıñ içün ne deyim? Doğru ayttıñız. Demek Sizge muvafaqiyet, sağlıq, selâmetlik tileyim. Sağ oluñ. Sağ oluñız ve daa bir, men belesem, bugünki, bugünge endi soñki telefon bağımız bar. Buyurıñız. Selâm aleykum. Aleyküm selâm. Qısqaca mümkün olsa, buyurıñ. Şamil qasabasından Şevqiy ağa muracaat etmege isteyim ki, bütün qorantamıznen teşekkür bildiremiz. Şevqiy ağa, siz kibi serbest, öz ana tilimizde laf etkeniz içün. Bütün bizim milletimizge siz namünesiz. Biz ğururlanamız sizden. Öyle çoq adamlarımız olsun ki, Siz Alla sağlığıñıznı bersin. Çoq yahşı pravil, nasıl aytayım, men nasıl aytmağa pek ğururlanamız sizden. Sağ olun. Sağ oluñız. Sağ olun. Siz de çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler. Ve yayınımıznıñ soñunda bizde daa bir yır qaldı, Pencereden qar geliyur. Biz beraber yırlaycamız, e? Qızlarımız. Qızlarımız. Demek, diñleymiz. Pencereden qar keliyur, Pencereden qar keliyur, Ardıma baqsam, yar keliyur, Of, aman, aman, yar aman, aman, of. Aylanıp baqsam, yar keliyur, Of, aman, aman, yar aman, aman, of. Penceresi beş parmaqtan, Penceresi beş parmaqtan, Yandı da canım yalvarmaqtan, Of, aman, aman, yar aman, aman, of. Yandı da canım yalvarmaqtan, Of, aman, aman, yar aman, aman, of. Pencereni çektim de perde, Pencereni çektim de perde, Sen oğradıñ meni bu derde, Of, aman, aman, yar aman, aman, of. Sen oğradıñ meni bu derde, Of, aman, aman, yar aman, aman, of. Pencereni közümde qaldı, Pencereni közümde qaldı, Beklep seni közümde taldı, Of, aman, aman, yar aman, aman, of. Beklep seni közümde taldı, Of, aman, aman, yar aman, aman, of. Çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler. İşte mına bile noqtada biz yayınımıznı bitirmek kerekmiz. Endi vaqtımız pek az qaldı. Şevki ağa, sizge büyükten büyük teşekkürler. Seslengeniñiz içün, kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Ve bilmeyim nasıl aytma, işleriñiz nasıl, sizde öyle zenaat, işiñiz asıl da olmasın. İşiñiz olmasın. E. Ve bizde öyle adet var, işte, er bir musafir bizge öz resimini, nasıl aytayım, bahşış ete ve bizde mına böyle albom, siz endi baqıp çıqtıñız ondı ve kördiñiz bizim musafirlerimizni. İşte, qıymetli dostlar, men Şevki ağamıznıñ resimini de mına bunda yerleştirerim. Çoq sağ oluñız daa bir kere. Afize hanım, sizge büyükten-büyük teşekkürler kelgeniñiz içün. Alla razı olsun. Rianağa muvafaqiyetler tileymiz ve eminimiz, Riana büyük sanalarda bulunar. Esma hanım, Elzara, Evelina, Mavile, sizge de büyükten-büyük teşekkürler. Maqam ansambli, Cemil ağa, sizge çoq sağ oluñız. Qıymetli dostlar, biz yayınımıznı bitirmek kerekmiz. Sizge de büyükten-büyük teşekkürler. Bir seyircimiz ayttı, yahşı şey ayttı bugün, men aqılımğa da qaldı. Küçlü sponsorlar, dedi. Mına bu mevzu biz içün pek aktual. Onıñ içün istegenler, buyurıñız, çette qalmañız, qoşulıñız ve bu bizim yayınımızğa büyükten-büyük yardım olur. Kelecek afta çarşenbe künü biz mıtlaqa kene de körüşerik. Şimdi ise sağlıqnen qalıñız. Sağ oluñız.